No, perché non so. Ciao. Hai paura? Dai, dai.